Tswv Yexus tsis tau ua tus nus plig kawg thiab. Puab lam has tas Yexus has tas yuav rhuav lub tuam tsev, peb hnub yuav ua tav, txhum tej kev cai lawm, thuam Vajtswv, nwg nim has tas nwg yog Vajtswv. Puab muab Yexus loj rau ub Kayafas lub tsev ua qab hu. Cov kwv tij, kuv tau mus rau chaav kawg nkaus. Chaav no yog chaav uas tus Tswv Yexus nyob mob kawg. Kaj ntug pig kig ces puab muab nwg coj mus cuag Philaj, coj mus txav txim, dai saum ntoo khaub lig, es Tswv Yexus mob kawg, tus Tswv Yexus yuav tuag. Tswv Yexus nyob lub qhov ntawm no, lub qhov taub, lub kawg nkuaj ntawm no. Kuv mus txug huv, kuv tu sab kawg. Kuv has tas, Tus Tswv, kuv txuj kev txhum es ua rau koj tau lug rau lub nplaj teb. Tus Tswv Yexus, 2600 lug es puab coj koj lug kaw loj rau lub chaav no tag li los, es hnub no kuv txug ntawm koj qhov chaw, thov kom kuv ncu txug koj. Kuv txhus caug hab lub kua muag poob. Hnub no kuv tham tau no rau mej tab sis thaum ntawd kuv hais tsis tau lus lawm. Yug lub kua muag thiab quaj los li, ncu txug Tswv Yexus txuj kev hlub lawm puab. Tswv Yexus hlub peb, es mo no yog mo kawg, Tswv Yexus nyob lub chaw kws tab tom ntawm no na. Kaj ntug pig kig xwb, nwg coj mus, luag coj nwg mus cuag Philaj. No yog lub roob Khaulakauthas, puab luag hu ua roob khauj khaum taub hau no na. Ces nwg zoo li no, muaj qhov ntsej, muaj qhov muag, muaj txiv ntswg nyob no, kaug nav qhov ncauj nyob no, tab sis mas nyob nyob pheej muaj av qig hab no ces lub txiv ntswg qhov no tu lawm os. Thaum ub mas muaj tus caaj ntswg no mus coob nkaus no, ces ob lub qhov muag nyob sab no, tab sis nwg no qhov caaj ntswg no tu ces nwg zoo li no lawm. Tab sis nwg roob Khaulakauthas, txij ntawm tus ntsa yeej laj kab no rov sab tod yog cov nam Muslim tswj hwm lawm. Ho txij ntawm tus ntsa yeej rov tom no yog cov Yixalayees tswj hwm. Nyag muaj nyag ntsim thiab koj dlaag tsis tau tuaj tom kuv, kuv dlaag tsis tau mus tom koj. Qhov chaw no puab tsis pub dlaag. Tab sis mas qhov no ces kuv saib ze ze ces le no ntawm qhov rooj na, tus ntsa yeej no rau ntawm roob Khaulakauthas ces le no rau tom rooj vaag, dleb heev los le no tom rooj vaag xwb. Ces kuv has rau mej rau tag, kuv mus txug roob Khaulakauthas, qhov chaw kws no coj Tswv Yexus mus ntsa rau rau ntoo khaub lig, nam xib fwb wb mus txug no, kuv Vaajtswv txuj kev hlub luj tag tag li. Kuv has rau mej tas kuv ob txhais tes no tuav kag lub roob Khaulakauthas na, es mej leej twg tseem has tas Vaaj Lug Kub dlaag no, leej twg tseem has tas Vaajtswv txuj lug tsis tseeb no, yog Amelikas sau xwb no. Tub tsis tau muaj teb chaws Amelikas, tub muaj Vaaj Lug Kub tas tag rau xyoo 90. Yog mej paub has tas Yauhas nyob thaum twg ces Yauhas yog sau tau Vaaj Lug Kub tshwm sim, yog 96 rau 98 os. Es Vaaj Lug Kub twb tas tag, mej tas Amelikas sau no los, kuv has rau mej tas Vaaj Lug Kub tsis yog Amelikas sau, tub tsis tau muaj teb chaws Amelikas, tub Vaaj Lug Kub twb tas tag lawm. Ces yog li ntawd, kuv ob txhais tes no tuav roob Khaulakauthas na. Kuv has rau mej tas Vaajtswv txuj lug yeej tseeb, Vaajtswv yeej tsis dag peb ib zag. Dhau ntawd peb mus rau tom lub Tswv Yexus lub qhov ntxa. Nuav yog Tswv Yexus lub qhov ntxa kws kuv lub vaaj. Yeej muaj ib lub qhov ntxa nyob rau lwm qhov hab, tab sis kuv nyeem Vaaj Lug Kub ces qhov nuav yog qhov yog dlua, qhov nuav yog qhov kws kuv ca sab dlua. Es nuav yog Tswv Yexus lub qhov ntxa. Es nam xib fwb wb mus txug qhov ntawm nuav, wb nkag rau Tswv Yexus lub qhov ntxa. Nuav yog kuv nyob kag ntawm Tswv Yexus lub ntxa ces ntawm cov xov xov no ces koj tuab tshuaj tsaum kuv ces twb txug qhov chaw kws luag tso Tswv Yexus lub cev rau na. Luag muab xov ne tsis pub tuab neeg mus tsuj xwb. Tab sis mas nuav yog Tswv Yexus lub qhov ntxa. Qhov chaw kws luag tso Tswv Yexus lub cev yog zoo li nuav. Mej pum txaug ib qho nrag nuav, yog kuv tsis qha mej yeej tsis paub. Rau qhov Tswv Yexus sab dlua Yauxej Alimathias. Lub qhov ntxa ntawm no yog ib tug tuab neeg nplua nuj hu ua Yauxej Alimathias. Nwg txaug rua nwg, nwg txaug hum nkaus nwg yoj kag nwg lub cev. Yog puab muab nwg lub cev coj mus tso rua nuav ces taub hau nuav kuj taw ti nrag nuav. Xib fwb koj rov qaab mus nuav rua. Xib fwb sab dlua kuv na, mej paub os. Tswv Yexus txij le xib fwb, no yog yaam ntxiv xwb. Ho Yauxej Alimathias txij le kuv, ces yog xib fwb wb tuag puab muab wb qhwv khwv ntaub ces wb ntev li nuav li. Ces muab muab kuv tsij rua nuav ces lub qhov ntxa nuav kuv khawb kuv txaug rua kuv ces pum nkaus kuv taub hau ti nkaus pem nuav, ti nkaus ntxa. Tab sis vim xib fwb sab zog kuv, ces yog taub hau ti pem nuav ces kuv taw rua nag ces lub hauv caug caw lawm. Mej to taub kuv has os? Ces nws lub hauv caug caw lawm no ces Yauxej Alimathias txhaj li muab qhov nuav khawb rua nraag taug na, muab txaug pum nkaus. Qhov nuav tsis nyob hauv Vaaj Lug Kub, mej nyeem mej tsis pum, tsuas yog kuv moog pum kuv mam pav mej no. Kuv has rua mej has tas Tswv Yexus lub cev tsis nyob hauv qhov ntxa no na. Yog vim li cas Tswv Yexus lub cev tsis nyob hauv qhov ntxa? Lub qhov rooj kws luas kaw, lub qhov rooj ntawd luas sau has tas, He is not here, for he is risen. Nws tsis nyob nuav rua qhov nws twb sawv lug lawm. Yog txhais li ntawd, mej puas ntseeg has tas Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qaab lug tag tag? Yog peb leej twg tsis ntseeg no ces txhais tau tas peb tsis ntseeg Vaajtswv lawm. Tug kws ntseeg Vaajtswv lawm yuav tsum ntseeg tas Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qaab lug na. Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qaab lug. Kuv yeej ntseeg le ntawd ua ntej kuv moog pum le, tab sis hnub nuav kuv moog pum lug kuv mam qha mej has tas muaj tag tag, Vaajtswv txuj lug yeej qha le ntawd. Tswv Yexus tas kuv yog tug kws sawv qhov tuag rov qaab lug hab kuv yog txuj sa. Tswv Yexus yog tug kws sawv qhov tuag rov qaab lug hab yog txuj sa. Lub nam pob zeb ntawm nuav puab muab hais moog dleb le kws 20 le kws 30 kawm kis lus mev rua dlej Yauladej sab hnub tuaj rua kuv. Tab sis cov tub txawg tub ntse moog soj ntsuam qhov nuav na ua caag lub nam pob zeb ntawm nuav yog txaug tawm ntawm phab ntawm nuav lug. Cov ntseeg Yexus puag thaum ub thaum kws xyoo 1000 los yog 1001 hov, puab tsis xaav kuas lwm tug muab dlaim txag zeb nuav rooj pov tseg ces puab muab hais coj mus rua lwm qhov xwb, ces nws nuav tsis muaj dlaim txag zeb nrug lawm, tab sis dlaim txag zeb yog dlaim nuav coj rov qaab lug tso qhov qub tes hum nkaus le na. Ces nuav kuv qha rua peb suav dlawg has tas, nam xib fwb wb moog txug teb chaws Yixalayees, es wb moog pum Tswv Yexus lub ntxa, wb taug txuj kev kws Tswv Yexus taug.